ХӀурматиял тӀаде рачӀарал гьалбал, хириял лъимал, улбул. Гьале тӀаде щолеб буго кӀудияб бергьенлъиялъул къо, 9 май. Цогидал байрамазда данде ккун, гьаб байрамалъул буго жиндирго тӀокӀлъи, хаслъи ва тӀадегӀанлъи. Миллионал чӀваралги лъукъаралги гӀадамал, аза-азар риххизарурал розабигун шагьарал, ракъи, ресукълъи, гьединаб буго жакъасеб нилъер роцӀцӀараб къоялъул багьа. Нилъер районалдаса 2600-ялдаса цӀикӀкӀун гӀолохъанчи ана доб гӀасияб рагъде. 1400-ялдасаги цӀикӀкӀун къанщана кьалул майданалда. Нахъе къанчӀечӀо нилъер гӀолохъаби интернационалияб борч тӀубазе, гӀагараб ВатӀаналъ Афганистаналде ритӀулелъулги. 57 цӀа гӀадав гӀолохъанчияс къадруялда, бахӀарчилъиялда хъулухъ гьабуна гьениб. ТӀанусиса гӀолохъанчи ГӀалиханов Шамил абадиялъго къанщана чияр ракьалда. Гьале, жакъаги Украиналъул нацистазда гӀадатаб халкъ эркен гьабулел руго 500-гӀан хундерил гӀолохъаби. Гьал киналго мунагьал чураял, жакъа нилъгун гьечӀел кӀудияб ватӀанияб рагъул гӀолохъанчагӀиги, Афганистаналъул рагъул ккор бихьаралги, жакъа Украиналда ругел мустахӀикъал руго нилъер щибаб къоял реццалъеги хӀурматалъеги. Бергьенлъиялъул къо бачӀунароан, бахӀарзал нуж гӀадал рукӀинчӀелани, зодиб талихӀаб бакъ гвангъулароан, гӀумруялъухъ хисун босичӀебани. Аллагьас цӀунаги нуж, сахлъи кьеги жакъа нилъгун ругел ВатӀаналъул васазе. Хехго тӀаде щваги гьез лъидасаниги ва сундасаниги нилъ цӀунизе кколареб парахатаб заман. Амин. Гьале жакъа нилъехъе вачӀун вуго Афганистаналъул рагъул гӀахьалчи Магомедов Магомед ва нилъерго ветеран Гаджиева ГӀайшат. Гьайги изегӀан къо бихьара, рагъул саназул кьогӀлъи бихьара, нилъерго цадахъ хӀалтӀул гӀемер саназ йикӀара, педагог йикӀана. Гьанже тӀоцесеб баркиялъулги нужеда цо гьитӀинабго кӀалъай гьазе рагӀи кьолев вуго Хунзахъ дом детского творчествоялъул директор Магомед Амардадаевич. Гьалбал, лъимал, умумул. Жакъа нилъ данделъейила, нилъер эзущиб бицана. Нилъеда киданиги кӀочон тезе бегьуларо тӀаде щолеб праздник, 9 май, бергьенлъиялъул къо. Гьеб къо тӀаде щвеялъе гӀоло нилъер улкаялда гӀемерав чи хвана, 27 миллион чи. ГӀемераб къо бихьана, ракъунги, къечонги, индиги. Жакъасеб гьаб нилъер гьадин гӀумру букӀинелъе гӀоло, гӀумру кьуна эз. Дир имгӀалги агӀана рагъда, 42-й год, Сталинградалда. Индиги. Дедушка, дов рагъда вас агӀанилан кагъат бачӀарабу, армиялда гӀарзаги кьун ана, цӀикӀкӀар чи вукӀинлъул фронталда виччачӀого, ва тыловой частьда охраналда служить гьавулев вукӀана. Рагъде витӀичӀони кӀудияв чи вугилан, гӀарзаги кьун армиялде ана. Гьединго нужо-нужорги гӀагарлъиялъул рагъде инчӀей, рагъул гӀазаб-гӀакъуба бихьичӀей цониги ватила. Цониги хъизан гьечӀо нилъер кӀудияб, гьанжени гьечӀо гъоб хӀукумат Советский Союз, Совет хӀукуматалда рагъул кьолъи бихьичӀей. Гьелъул чӀегӀераб кваркьи хъвачӀей. Гьединлъидал нуж, жакъасеб гӀел, нужеда киданиги кӀочон тезе бегьуларо. Нилъер умумузул бахӀарчилъиги, гьез бихьизарул гьунарги, хӀехьараб гӀазаб-гӀакъубаги. Нуж гьадинаб берцинаб гьайбатал рукӀинелъ гӀоло, нужер гӀумру лъикӀав вукӀинелъ гӀоло. Нижер гӀумрулъиги ха, нужер гӀумрулъиги, нужер лъималазул гӀумруги талихӀаб букӀинелъ гӀоло. Жакъа ВатӀанияб рагъда гӀахьаллъаразул нилъер район хутӀарав чи щуниги гьечӀо, кинал хвана. Доб рагъ лъугӀун хадуб Афганистаналда букӀана рагъ. Нилъер хӀукуматалъ Афганистаналъул хӀукуматалъ кумек гьайилан гьавухъе гьениги рагъана. Гьезда гьоркьов вукӀарав цо гьале жакъа нилъехъа вугев вачӀун вуго, нилъеца даги ахӀарчагӀи рукӀана, нужее рачӀин саналъ ккун ватилар. Щияй, сахлъи кьеги киназего. Гьазда бихьараб гӀазаб-гӀакъуба тӀокӀ нилъеда киданиги я нужеда, я нужер лъималазда бихьизе хъван батуге. Нужеда тӀаде жо щиб бугеб гьабсагӀат? Нужее гьадинаб талихӀаб гӀумру букӀинелъул, гӀумру кьурал нилъер кӀудиязулги, цинги улкаялъул хӀинкъиялъе цӀунун рагъарал гьал кьибилалъул гӀолохъабазулги, гьазул гьунаралдаги, гьалъул цебе нужеда тӀад жо буго, бищун цебе цӀалдезе ккола, школалда ругел, нужее лъай щвезе. Гьеб буго нужер кӀудияб бечелъи, нужее кьолеб буго майилан, нужеца босулеб гьечӀо цӀалдоларел чагӀаца. ЦӀалдезе ккола нуж бищун цебе, лъай босизе ккола, эбел-инсул малъа гьаризе ккола, кӀудиязул адаб гьаризе ккола, гьитӀиназул тӀалаб гьаризе ккола. Нилъер магӀарул гӀадаталги гӀамал-хасиятги кӀочон тезе бегьуларо. Рокъо эбел-инсул цӀехе, дагьабазда хӀалбуд гъоздаги цӀехе, щив вукӀарав гӀумру, кин букӀараб цее заман лъилав. ГӀезегӀан нилъер умумузда гӀакъубаги гӀазабги бихьун, гьавна гъоз нилъер гьаб гӀумру гьадин букӀинелъул жодорго гӀумру. ГӀумруги кьуна, захӀматги кьуна, сахлъиги кьуна. Нилъее гӀумру кьуна гъоб. Нилъеда жо киданиги кӀочон тезе бегьуларо. Цоги нух такрар гьайила, нужер гьабсагӀат бищун кӀудияб масъала буго, лъикӀаб къиматалда школалда цӀалдезеги, нужеего лъай босизеги, эбел-инсул адаб гьайзеги, кӀудияз малъа гьайзеги, гьитӀиназ тӀалаб гьайзеги. Гьединлъун рукӀин нужее сахлъи кьеги Аллагь. Гьание вачӀарав МухӀаммадиеги нужер рахъасан дица баркалла кьолеб буго. МухӀаммад, сахлъи кьеги. Гьанже нилъее тӀаде вачӀарав гьобол МухӀаммадов МухӀаммадица цо кӀиго рагӀи кьолеб буго. Дун кканаха рагъде Афганистаналде 81-й годалъ, бащдаб лъагӀел хӀадуран дун Самаркандалда учебный централда. Гьенисан цее рехана ниж Афганистаналде. Дун вукӀан хӀадурун цин связал ккан хадуги, цее рукӀанха нилъер КГБ-лъул вукӀун ГРУ-ил хас спецназ батальон, гъолде кканха ниж спортсменал ракӀарун 600 чи вукӀан нижер. Гъоб Афганистаналде ниж реханаха. Гьанчи гьагъ батальоналде рехарал рахал десантно спецназалда гьагъа задача вукӀан нижер Панджшер кквезе. Хилан, Панджшералда, моцӀица Панджшер кквезе кколаан, жеца кӀкӀал букӀунха Пакистаналде юги, хилан васан баччули ярагъги кино жо букӀан, бандал рукӀан, хва крупный гьанчи, Ахмад-Шахил ун вукӀан, гъозул нижруй рахъалдуе главарха, гъосул вукӀана 120 азаргуни чи подчинениялдуе, гьагъадин кӀуди вукӀан гъосул подчинениялха. Гъосде данде рукӀанха. Ну, рагъуйл рукӀан цохӀо афганцал вукӀинчӀо ваха, китайцал, кино наёмникал рукӀан, гьагъаб Украинал гӀадужо рукӀан, гъобха нилъеде данде гъоб, тӀоцехъе нилъ кумеклъиги ахӀун хаду, нилъе данде рагъ багъарзиюн Америкалъ кутакал тӀан гӀарацги биччана, гъой кино жо биччана. Гьанчи нижер жиб-жиб чӀвара чиясухъ бихьизиюр гӀарац вукӀан суммаха, начиная командира батальона 5 миллион долларов, нижер жиб-жиб чӀвара чиясул гьаб Панджшералда жани гьадин сумма вукӀан бихьизиюн энхала. Ну, организация гьаб нижер батальонлъул кутако ан, сверухъе заминировать тун кино жо уна, нижер тӀаде чи вачӀун важун хӀал вукӀинчӀо. ЦӀакъ грамотный офицерзай рукӀан нижер. Ну, потери ккан нижерха, 150 чи чӀван нижер, 600 чиясул вас, энхала. Лъукъар ккана гӀемер. Ну, ниж микьго моцӀалъ рагъизе ккан бесперерывно. Хъала гъоб букӀан захӀматаб жоха, цогида бакӀалда афганский войска рехар ракӀалда моцӀица рехул, там операциялъе унха, операциялъ олха гъоб рагъизха гъула. Хъала хаду отдых щола гъози, нижее гъудин жо букӀинчӀо. Хъала руссун хаду нижер гӀемер чи хванаха. ГӀемерал контузия ккун вукӀана, инхала, лёгкий ранение рукӀана, гъудин чагӀи строял чӀола нижер рукӀар, нахъе унаро. Чи, гъудин патриотизм букӀана цеве. Ну, нижеца нижер тӀакъаб задачу выполнить гьунха. Течёт река бессмертного полка по улицам, проспектам, по стране. Шагают в ряд с портретами в руках потомки победителей в войне. На старых фото вечно молодые, свою оставив вахту в небесах. Шагают предки с нами, как живые. Течёт река бессмертного полка. Течёт река бессмертного полка. Течёт река, и нет конца колоннам. Шагают в ряд и маршал, и солдат. Из фотографий лица, как с иконы, не закрывая глаз, на нас глядят. Шагают с нами, смертью смерть поправ, как в 41-м мир прикрыв собою. И наша жизнь не кончится пока. Течёт река бессмертного полка. Течёт река бессмертного полка. Чтоб мир спасённый не забыл героев, идёт, взорвав забвенья тишину. Проходит в вечность полк бессмертный строем, идёт опять сражаться за страну. Погибших души с нашими сливаясь, волной вскипают прямо в облаках. В своих потомках снова возрождаясь, течёт река бессмертного полка. Течёт река бессмертного полка. Течёт река бессмертного полка. КӀудияб ВатӀанияб рагъда чӀварал, рагъдаса тӀадруссун, лъукъ-лъукъун, къотӀ-къотӀун тӀадруссарал ва жакъа къоялда жаниб нахъе чи хутӀичӀел нижер кӀудазе сайигъат гьабула, гьезие дугӀаги гьабула: Аллагьас мунагьал чурайги изулан, квералги ритӀула. Дозул жив-живасул рукӀана рукъзал, рижарал росаби гьениб хъвай-хъвагӀай, гьарураб мехалда ахӀарал цӀарал, умумузул росун дозие кьурал. Дозул жив-живасул йикӀана эбел абурай яс, яги ячарай лъади. Лъимал дол лъалелги, дол лъаларелги, цо-цо дол иналде ургьел лъуралги. РукӀана, гьечӀо дол, чӀвана, рукъана, рокъоре рачӀана пашманал кагътал. Угьун хӀухьел биччан, бухӀун магӀу тӀун, ракӀ-ракӀалъ гӀодана дол къоязда нилъ. Дозул хабалазда хер гӀурччинлъана. ГӀодобе къан ракьул гохӀ гьитӀинлъана. Гьелда цадахъ нилъер ургъел дагьлъана, унтулел рукӀарал ракӀал сахлъана. Санал гьоркьор ингун гьанже щиб дозул гьунар кӀоченилищ нилъеда кколеб? Нилъер докладазулъ гӀи-моцӀ гуреб гӀадамазул рахъалъ хабар щай гьечӀеб? Абуге, цебего рагъ лъугӀанилан. Гьел лъукъарал ракӀал сахлъулел гьечӀин. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Её цель — защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины. Вай, гьанжегищха рагъ байбихьизехъин бугеб? ЭбелӀ, дун ВатӀан цӀунизе ине вуго. Вай, инчӀого гӀолареб бакӀалда инчӀого щибха гьабизе? Нух битӀаги, дарман. Я тоже пойду, бабуля. Ой, мой родной, родненький, счастливого пути тебе. ЭбелӀ, дун бинго рагъде. Вай, дир дарман, Аллагьас цӀунаги нуж, нухал ритӀаги нужее. Нухал ритӀаги. Милые, добрые взрослые, отмените войну, а я разноцветными звёздами украшу для вас весну и нарисую вам солнышко, которое будет смеяться. Я больше не буду плакать и больше не буду бояться. Самые умные взрослые, сделайте что-нибудь, чтобы войнищу грозную как-нибудь припугнуть. А я из песка вам построю домиков, чтобы играться, и больше не буду плакать, и больше не буду бояться. Там, где идёт война, детям негде играть. Там, где идёт война, нельзя цветы собирать. Там, где идёт война, никто мороз не отметит. За что во все времена погибают невинные дети? Самые важные взрослые, забудьте совсем войну. А я подарю вам в ладони утреннюю тишину. И буду я умной и доброй, и буду я всем улыбаться. И больше не буду плакать, и больше не буду бояться. Милые, добрые взрослые, отмените войну, а я разноцветными звёздами украшу для вас весну и нарисую вам солнышко, которое будет смеяться, и больше не буду плакать, и больше не буду бояться. Там, где идёт война, детям негде играть. Там, где идёт война, нельзя цветы собирать. Там, где идёт война, никто на вопрос не ответит, за что во все времена погибают невинные дети. В темноте сидела у окна и шептала: «Милый, будь живым». Тишина, холодный водоём. Я смотрю, застывший старый сад, та скамья, где были мы вдвоём. Господи, верни его назад. опустевшем храме женский стон. Сколько нас таких с одной судьбой. Мы стоим и просим у икон, заклиная: только будь живой. Алые ленты, яркий лоскуток, волосы себе я заплету. Не увижу похоронки строк, лишь живым домой тебя я жду. Боже мой, прошу тебя опять, милосерден будь к нему, молю. Буду миг за мигом повторять: больше жизни я его люблю. Я его люблю. Я его люблю. Пролетели день за днём года, неизвестный страх, летели дни. Повторяла, стоя у окна: Боже мой, храни его, храни. Опустели фронтовые дни, солнце осветило старый сад. Тишина, знакомые шаги. Я вернулся, милая, назад. Гьанже цо кӀиго рагӀи азе нижерго ветеран Гьашим кӀолев. Дун жакъа цӀакъ йохарай йиго, дунго хӀалтӀулей йикӀара, диего бокьулев вукӀара, от души дицаго хӀалтӀаги гьабулеб бакӀалда, гьениб хӀалтӀулелги ясалги гьезул цӀалдохъабазулги встречалда ячӀараса. Гьеб цӀакъ йохун, дун дие цӀакъ рокьулги рокьулаан, гьеб лъималги рукӀара. Цадахъ хӀалтӀулел рукӀара чагӀиги. Бищунго гьаб сагӀаталда дие азе бокьун, дун многословный чӀужуй гуро кидагоги, малословный чӀужуйги йикӀаниги кӀиго рагӀи абе дица. Гьал лъималазе гьадинан тарбия кьезе, Дом пионеров райцентралдаса киниги биччазе бегьунгутӀи. Гьединго азе бокьун буго родителаздаги абе, нагагь щивгуни къазейилан абила, добила олевгуни гьеб жо, тӀолго росулда хадуб бахъунги Дом пионеров нагагь чӀун букӀине ккола. Дун школалда хӀалтӀулей йикӀаха, дир рукӀарал цӀалдохъай, лъабго-ункъо, дир кружокалда рукӀарал, гьел гьабсагӀатги гьаб бакӀалда хӀалтӀулелги руго, гьездаса дун цӀакъ разиги йиго. Гьездаса рази нужги рукӀине ккола, разилъичӀун батӀи жо щихъ нилъее вугони. Единственный Дом пионеров ургъел тун лъимал бокьараб жоялда ругьун гьаризе риччалел. ГьабсагӀат дирго внукги угьун гьани, Мурадица абулде дуе дирго васасха. ТӀокӀаб жо гьечӀун абу, дур хӀалтӀи продолжать гьайзейищила гьанив унилан. Эв камизе гьулар, цони кружок гьоркьо тезе гьулар, эсес щиб къойил занятие бин ккола эв. Эсул дуниялда ташил материалги эсул жиндирго комната хада, цониги дуе ани биччачӀогун оформить гьавун чӀезавун. Школа лъугӀизегӀанги киниг багъаризайилан дуца гьавурщин хӀалтӀейилан. Квердун махщел йокьаниги, гьудул-гьалмагълъи оскӀовги цӀалда, гьудуласул гьудуллъи кквезегицин ругьун гьайзе гьечӀун гӀолареб жо буго Дом пионеров. Дица нужее сахлъи гьарул гӀадамасе хвечӀогун, чагги квеша-квеша захӀматал, трудностал дирго гӀумруялдаги рукӀана. Дида кӀванил преодолеть гьавизе. Нужедаги гьарулеб буго, нужееги гьарулеб буго дир. Кин захӀмалъи чӀваниги, захӀмалъиса бергьун гургун, къун цо шаг бахъуге нужеца. Там сверху на нас кто-то смотрит родными глазами. Они улыбались, как дети, и в небо шагали. Встанем и ближе к ним станем. Встанем, пока с нами рядом Господь и истина с нами. Мы скажем спасибо за то, что победу нам дали, за тех, кто нашёл своё небо и больше не с нами. Встанем и песню затянем. Встанем, и бьётся сильней в груди наша вечная память между нами. Встанем, герои России останутся в наших сердцах до конца. Встанем и вспомним всех тех, кого в этом огне потеряли, кто шёл умирать за свободу, а не за медали. Я знаю, что мы обязательно встретимся с вами. Встанем и снова затянем. Встанем, и бьётся сильней в груди наша вечная память между нами. Встанем, герои России останутся в наших сердцах до конца. И бьётся сильней в груди наша вечная память между нами. Встанем, герои России останутся в наших сердцах до конца. Алжанщин рохел нуж, гӀолохъаби, гьитӀинаб гӀелалъе мисаллъун ккарал, сабру кьун хутӀаги гьал эбел, гьадинал гӀолилал гӀезаруралъухъ. ГӀодугеян абе гӀагарлъиялда, ВатӀан цӀунулагоанин гьал васал нилъер. Сабруялда рукӀа нуж, росуцоял, кенчӀолел цӀвабилъун гьел нилъер ругин. Гьанчи ахирисеб цо нилъерго рагӀи кьезе, нилъер завуч дибириги рагӀи кьезе. Хириял лъимал, хириял уббол, педагогал. Дие бокьун буго ракӀ-ракӀалъ баркала кьезе бищун цебе гьал гьанир руги гӀун бачӀуни гӀел, нилъер лъимал, гьезие гьаб мероприятиялъул магӀна кӀудияб, гьебмехалъ киназданиги бичӀчӀизе кколеб. Гьеб лъикӀаб программа гӀуцӀана нилъер гьал педагогаз. Гьезие кьезе къваригӀун буго баркала кӀудияб. ТӀаде рачӀара лъималазул уббул. Гьезие бокьун буго баркала. Я Аллагь, гьал нилъедаса ратӀалъарал Украиналда рухӀ кьурал гӀолохъабазул мунагьал чурунатаги. ХутӀаразул рукъалда лъикӀ рачаги, киназегиги цоги нухалъ баркала, Аллагь разилъаги нужедаса. Сахлъи.